Nesa, rwy'n mynd yn agosach at y môr, I Benryn Tresinwen, I gwrdd â Hedydd Hughes. Mae hi'n gweithio gyda menter iaith Sir Benfro, sy'n ymchwilio I dafodiaeth yr ardal. Hedydd, cofnodi enwau ceie ffermydd. Oedd e'n bwysig? Dwi'n meddwl bod e. Mae'n rhoi fath argraff I chi o beth yw hanes ardal. Fydden ni'n llwmach o lawer hebddyn nhw. Sut ni'n mynd I fynd ati gofnodi? Ddigon I wneud ein ar bapur? Mae hwnnw yn gam da, ond well byth yw cofnodi lleisiau hefyd fel bod chi'n gael yr anganiad yn gywir, ynddo fe? Sut mae'r anganiad yn gallu'r newid ar y gair gymryd hynny de? Mae e yn. Dwi wedi cael prawf o hynny yn ystod y prosiect rwy'n gweithio arno, le, enghraifft, chymod, ymadrodd syml fel roedd hi'n oer yn y coed ddoe. Wel, lan ar bwys Llandoch, roedd hi'n oer yn y cwed dwe. Yn Abergwein, wedd hi'n wer yn y cwed dwe. Yn Hyddewi, wedd hi'n wer yn y cwed dwe. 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 Fydden ni'n gweud dwe. Gan I fynd ôl I enwau ceie, ond falle mwy rhannau o geie, fel iet fydden ni'n gweud. Fyddech chi'n gweud iet pan chi'n mynd mewn i'r cae? Fyddech chi'n agor I iet? Mewn trwy'r iet, ni'n pasio'r bwlch yn y claw, neu'r claish. Ni yn dringo dros ben y stigle, cerlaw trwy feidir wedyn, a lan mas yr mwni. Chi'n gwybod, mae mwni yn ardal Tyddewi yn bisin o'r rhosti'r agored. Sy'n rhaid o fod yn godiad yn y tir. Mae'n dir agored, tir comin yn gywir, ond mae mwni, dyw ddim yn golygu mynydd yn Hyddewi. Pan fiwch chi'n casglu rhai o'r enwau'r ffermydd, pa mateb o'ch chi'n cael wrth y ffermwyr hwnnw? Gwasawgar? Odyn. Diddordeb? Wes. Sylweddoli, chymod, taw dros dro ni ma, a llwn ni ddysgu gymaint o'r hen ddilliau a'r hen enwau. Ma nhw'n llawn swyn. Mae trysorau yn y geiriau, yn dweud e.